Dúirt an tara I dtacais Helen McEntee le déanaí go bhfuil sé I gceist aice leanú de raig leis an bplean chun meán féad rang na bunscoileanna a laghadú ó chríochailte agus fiche go néanaar déag. Deir sí go bhfuil si ag iarraidh an sprioc son a bhaint amach laistigh den tréimhse rialtais sa. Fel láthair áfach tá níos mó ná 50,000 dalta bunscoileanna I ranganna a bhfuil níos mó ná trocha duine iontu, agus tá sé sin na feicáin anseo I nGhaeilgeoil Mhíl Ciasóg in Inis. Well, tá na rangan a rómhúr leis na glúnta. Tá mí de fadhb hir don Eorp, agus caithimí tosíocht a chuairt den cheis seo mar náisiún agus mar rialtas. Anseo in nGhaeilgeoil Mhíl Ciasóg tá 2 rang a 6 ann. I gceann amháin tá 4 dalta agus trocha, agus a ceann eile tá 7 dalta agus trocha. Leabhar mé leis na nDaltaí len adúir mí áilt maidir le Líon an naoine in anseo mar ranga. Ceapan go bhfuil an nómarcha daoine ar ranga sé. Tá sé an dachar an bhúntóir chun díreú ar gach duine ag an am céine. Tógann sé dúbailt an ama an obair dhéanamh agus ní rilí fáinú peachta I ggur níos mó rudaí mar tha gach duine ag géire iad a dhéanamh. Dar leis an Aire McEntee níl aon doubt aici gur féidir léithí an plánsa a chur bhaim's na blianta amach roing. Dar leis an Ryan Catachus fadhb agus ach chóra áfach tá omarcha agad á chahabh ag an Ryan a dachas fi láthair agus beceartó stop a chur le sin so le néantar aon athrú ar Líon na nDaltaí is seomraí ranga. Beg le feiceáil fós an diochaigh an athrú sa a bhaim na blianta amach roing. Seán Nuacht Cúla4, Nuacht Cúla4, Gaeilgeoil Mhíl Ciasóg.